Kotahi anake te wāhi o te motu kua whakamanahia hei punanga rangi pango. Kei te moutere o Aotea tētahi o ngā punanga e whā huri noa te ao, e tino mārama ana te kite i ngā whetū i te rangi nā te pouri me te rama kore. E ai ki tēnei pūrongo a Te Rina Kōwhai, ko tētahi o ngā marae o te motu nei te tuatahi ki te whakahaere pakihi tirotiro whetū mā ngā mātauranga whetū o te ao Māori. Kua horapa whānui ngā kōrero e pā ana ki te kāhui whetū o Matariki, engari kāore anō tātou kia rongo i ngā pūrākau e hāngai ana ki ngā whetū o Aotea. He pūrākau, he te whakapapa o ngā whare tūpuna, te whare tūpuna o Rehua, te kōrerorero o te hinu rere, he aha ngā Pākaha, ngā wahi tapu, a te mana uriuri, a ngā whenua katoa. He kaupapa o ngā mātua tūpuna he mai rānō, mai rānō. Ae rā, kua riro mā te heamana o te marae o Mōtairehe e kawe te kaupapa nei, kia whakatairanga i ngā mahi mā roto i tētahi pakihi mātai whetū. We have cut a track through our whenua up to a viewing platform. And on that platform we're going to have telescopes, we're going to have storytellers. I think what it's really done is it's given us the opportunity to share our stories, Matariki, the stars, where we came from, where we've been and where we're going in the future. Hei tā Cleave, i tērā tau e 25,000 tūruhi i tae atu ki te moutere o Aotea, ā, hei tāna anō ko rātou pea hei kawe i te utu mō te whakahaere i te pakihi hei te tau e heke mai nei. When they gave Aotea, Great Barrier Island, the status of dark skies, what it did is it opened up a revenue avenue for us as Māori to become involved in something international. I tīmata te pākihi Good Heavens i tērā tau, whai muri i te tūnga o te kaupapa e kīia nei ko te Rangi Pōuri, ki te moutere tonu o Aotea i te marama o Hereturikōkā. I think it's really important to look up and enjoy what we've got here. We've got our beautiful land and our bush and our sea, but we've also got this beautiful dark sky which just holds so much, so it adds another dimension. It's time that we opened up our doors to, to the wider public, to the visitors, bring them in, manaaki them, and, and tell our stories. Ka whakamānu te marae i te kaupapa nei o Stars of Aotea hei te marama o Whiringa-ā-rangi. Te Rina Kōwhai, Te Karere.